Vette sünnitusega väheneb vajadus valuvaigistite järgi, sest vesi ise on valuvaigistava toimega. Väheneb vajadus sünnitust kiirendavate ravimite järgi. Tegelikult raseduse ajal ei tohiks kasutada üle 38 kraadist vannitemperatuuri mitte üheski raseduse järgus. Niipea kui lapse nägu on kokku puutunud õhuga, kui tema suu, nina piirkond on õhu käes, teeb laps esimese sissehingamise. Kui kuival maal platsenta saab täiesti iseeneslikult väljuda lihtsalt raskusjõu toimel, kui asend on mugav ja toetatud, kas järil istudes, kükitades või põlvitades. Et siis vette sünnitades peaaegu et alati on vaja kas kõhule vajutades või kergelt nabanöörist sikutades platsenta sünnile kaasa aidata. Täna me oleme siin Holistika Instituudis ja minu vestluskaaslaseks on Ingrid Kaugüla ja räägime vette sünnitusest, selle siis ettevalmistamisest, et mis tingimustel võib minna, siis haiglas, kas üldse on võimalik. Et kui paljud naised üldse sünnitavad vette, kui on neil kohe selline huvi, et on paljud. Et parimatel aegadel Pehulinna sünnitusmajas vahepeal vette sünnituste protsent küündis juba ligi 10%-ni, mis on päris palju. Aga fertiilitases, kui ta veel olemas oli, et siis umbes ligi pooled lapsed sündisid vette sellel ajal, kui mina seal veel töötasin. See oli siis aastal, millal ta kinni pani? Fertiilitas ei tööta nüüd aastast 2015. Paar aastat siis praeguseks. Ja me räägime kahest erinevast asjast. Vee kasutamisest sünnitusel ja vette sünnitamisest. Et kui rääkida vee kasutamisest sünnitusel, siis see tähendab duši all olemist. See tähendab vannis olemist selleks, et sünnitus kulgeks loomulikumalt. Kuna veel on omad sellised omadused, mis sünnitust kiirendavad läbi selle, et keha on lõdvastunum, et hormoonid vallanduvad väga hästi selles lõdvestunud olekus, et vann aitab maandada pingeid, lõdvestada lihaseid ja stimuleerib neid heaoluhormoone, mis sünnitust kiirendavad, emakakaela avanemist lühendavad ja valu leevendavad. Et see vette sünnitusega väheneb vajadus valuvaigistite järgi, sest vesi ise on valuvaigistava toimega. Väheneb vajadus sünnitust kiirendavate ravimite järgi, sest vesi ise kiirendab sünnitust ja vesi ise on selline, ta hoiab ja kannab ja on selline mõnus ja tuttav ja koduna selles uues ja võõras situatsioonis, sest et kui tihti me ikka elus sünnituse olukorda satume, mõned harvad korrad elu jooksul. Kas see vesi on siis vannivesi, kuhu maani? Et vannivesi võiks olla üsna sügav, et ta võiks ulatuda istuval naisel kaenlaalusteni. Nii et jah, et rinnad ja kõht oleks vees, see oleks ideaalne. Et sellises sügavuses vees on võimalik 4 käpakil ja ilusti pea välja, et ei ole seda ohtu, et sisse hingates tõmbad vett kurku ja samas vesi kannab. Et hästi suur valik on nendest asenditest, mida sel juhul on sünnituseks võimalik kasutada, et kõik 4 käpakil ja põlvitavad asendid, kükitav asend, aga ka istuda peavanni servanajal külitada, et see ja kui vann ise ei paku piisavalt selliseid võimalusi erinevaks asendiks ja toetuse või sellise mõnusa nõjatumise koha leidmiseks, siis võib alati ka kaaslase vanni kutsuda. Ja, sest et oma armastava kaaslase najal on alati väga mõnus toetada ja see tunduvalt suurendab seda asendite variatsioone, mida kõike vees kasutada võib, kui kaaslasega koos vannis olla. Ja spetsiaalsetel vannidel on ka need
kus saab kinni hoida. Ja heal vannil on serv, kuhu toetada. See tähendab, et serv peaks olema selline mõnus lai, eks sinna saab panna padja või sinna saab toetada käed rätiku peal, et sinna saab vajadusel kas või istuda. Et kui tahta kükitada, siis on võimalik sinna tugevasti küünarnukid nojatuda. Et sellel vannil on lai serv, sellel vannil võiksid olla võimalikult vertikaalsed servad, see tähendab, et tal on konkreetselt sirged servad, mida rohkem vanniservad on kaldu, seda ebamugavam on vanni kasutada. Ja sangad, jah, või siis lina, mis laest lipub, annab ka väga head toetamise võimalust. Kui vannil ei ole sangasid, siis igasugused funktsioonid täidab see partner vees. Mis see temperatuur peaks olema? Tegelikult raseduse ajal ei tohiks kasutada üle 38 kraadist vannitemperatuuri, mitte üheski raseduse järgus. Et Saksamaal vesiravilates, nendes basseinides, kus vesi on 38 või soojem, ongi konkreetne hoiatussilt basseini ääre peal rasedatele ja südamehaigetele keeratud. Nii et kui sa armastad väga sooja vett ja oled tavaliselt duši all oma temperatuuri sinna 39 juurde reguleerinud, et siis duš on iseasi. Duš ei kata su keha üleni, osa kehast on alati väljas, õhk jahutab ja see on nagu hoopis teine asi. Võib olla 39 duš. Võib käia üsna kuuma duši all, sest duš ikkagi sajab konkreetse osa peale kehast ja ei kata sind üleni veega. Aga vannivesi sünnituse jaoks peaks olema mitte kõrgem temperatuuriga, kui on inimese kehatemperatuur. Et on mõned korrad olnud võimalik olla selliste sünnituste juures, kus vann väga täpselt hoiab oma temperatuuri. Ja olen näinud nendel juhtudel, et tõesti, kui temperatuur tõuseb üle inimese normaalse kehatemperatuuriga, see pisut üle 37, siis sünnitajal hakkab otsaesine ja nina pärlendama, ta tõesti hakkab higistama ja ta kaotab vett. Südame löögisagedus tõuseb, beebil südamerütm tõuseb, kiireneb, et see ei ole hea. Et sünnitusmajades lähtutakse heast tavast rahvusvahelisest. Ida-Tallinna Keskhaiglas on eraldi ka vettesünnituse juhend, mis on natukene põhjalikum ja pikem. Seal on kirjas ka kõik need potentsiaalsed haigustekitajad, kelle esinemisel ei lubata vette minna. Ja ka näiteks aneemiaga sünnitajal ei lubata vette sünnitada. Aga mujal nii rangeid piiranguid ei ole, et kui naine on terve ja rasedus on hästi kulgenud, siis lubatakse vanni minna. Kui sünnituse ajal on sünnitajal palavik või vererõhk kõrge või raseduse lõpus on välja kujunenud rasedustoksikoos, siis saab preeklampsia, et siis vett ei lubata. Samuti ka sellistel juhtudel, kui last on vaja pidevalt jälgida ja monitoorida, sest et vees ikkagi lapse jälgimise võimalused on piiratud. Kui beebi nüüd sünnib vette, et see, kui kaua ta võib olla vee all? Jaa, kui laps sünnib vette, et siis vahest vanemad küsivad, kas ta ära ei jupu ja kui kaua ta seal vee all olla tohib. Et seni, kuni laps ei ole olnud üldse õhu käes. Seni saab tema oma hapnikku nii nagu ka loote ja snabanööri kaudu. Niipea kui lapse nägu on kokku puutunud õhuga, kui tema suu, nina piirkond on õhu käes, teeb laps esimese sissehingamise. Ja kui ta ei taipa, et ta sündinud on, sest sünd oli nii pehme ja see üleminek ühest keskkonnast teiseni sujub, siis on abi sellest, kui lapse nägu kas rätikuga kuivatada või lapsele kergelt näkku puhuda. Et ta taipaks teha oma esimese hingetõmbe. Ja kuidas teda välja võtta veest? Kui beebi sünnib vee alla, et siis võib tunduda nii loomulik ta otse üles veest välja tõsta. Aga sel juhul me tõstame tal suu ja nina vett täis ja laps ei saa hingama hakata. Nii et selleks, et last veest välja võtta, tuleks ta keerata näoga allapoole ja tõsta lapse veest välja selg ees. Siis tema hingamisteed vajuvad loomulikul moel puhtaks ja laps saab hakata kohe hingama, ei pea alustama elu läkastumise ja aevastamisega. Või siis teine variant, mis ka hästi sobib, on last tõsta kaenla alt, nii et pealagi tuleb kõige ees, et ka siis lapsel alati ju pea on lõug rinnale painutatud ja nina ja suu vajuvad ilusti tühjaks. Kui laps on võetud sülle, siis peaks jälgima, kui sügav on veenivoo, et kui see vesi ulatus tõesti kaenla alusteni,
et siis ei laseks last liiga sügavale vette, sest nii võib lapse hingamisteed jälle uuesti vee alla sattuda, et see on üks nendest tähtsatest reeglitest vettesünnituse puhul, et kui laps on juba korra õhu käes olnud, siis teda kindlasti enam vette lasta ei tohi. Ja sealt tuleneb ka nõue, et kui laps sünnib, siis ta peab sündima üleni vee alla, et kui ema on põlvili või neljakäpaki lasendis, siis võib olla, et lapse pea on osaliselt õhu käes juba sündimise käigus ja sel juhul, kui laps teeb oma pöörde seal sünnitusteedes, siis ta võib keerata oma näo uuesti vee alla ja tõmmata vett sisse, kui ta juba äkki see õhuga kokku puutumine on hingamisrefleksi käivitanud. Ja platsenta sünd vette? Platsenta võib sündida vette, aga platsenta võib sündida ka kuival maal. Et platsenta sündimise periood võib ju olla kuni tund aega pikk. Ja selle aja jooksul, kui see tõesti on selline pikem platsenta sündimise periood, et selle pika aja jooksul tavaliselt tekib juba vajadus veest välja tulla, hakkab jahe, laps tunneb ennast ebamugavalt, vesi võib olla määrdunud, et enamasti siis selleks ajaks on veest välja tuldud. Aga kui platsenta sünnib suhteliselt kiiresti pärast sünnitust, juba 10-15 minutit pärast sündi on tunne, et midagi tahab veel sündida, et sel juhul siis vette sünnitusel platsenta ja kuivalmaal sünnitusel on see vahe, et kui kuivalmaal platsenta saab täiesti iseeneslikult väljuda lihtsalt raskusjõu toimel, kui asend on mugav ja toetatud, kas järil istudes, kükitades või põlvitades, et siis vette sünnitades peaaegu et alati on vaja kas kõhule vajutades või kergelt nabanööris sikutades platsenta sünnile kaasa aidata, sest et vees on üleslükkejõud ja raskusjõud ei toimi nagu nii nagu kuivalmaal. Aitäh! Suur tänu! Jah, aitäh! Kohtumiseni!